Bapanta kerina perpulungen si kelengi Tuhan i japa pe kita ringan, khususna kam kekelengen kami si menonton podcast Moderamen GBKP bas berngi sendah. Malem ateta i bas kita banci jumpa i bas acara podcasta berngi sendah, sope lenga si benaken kerna podcasta berngi si sendah. Mari kentisik radu ras lebe kita bengket ku bas renungen singkat, e maka sope kita megiken Kata Dibata, mari si pebulat ukurta, radu ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem meriah ukur kami, o Tuhan, erkiteken igejapken kami lias keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Berngi si mehuli iberekenNdu man kami, i bas paksa enda sura-sura kami guna ngelakoken podcast Moderamen alu tema muat bagin i bas Tritugas Gereja. E maka ibenaken kami alu sura-sura kami guna megiken kataNdu, Tuhan, Kam si masu-masu kemahenNdu i bas ia nehken kerna kataNdu pe. Ngerana Kam, Tuhan, arah kemahenNdu, sebab kami pe kerina enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, iogiken kami Kata Dibata man banta kerina, si tersurat i bas Padan si Mbaru, kitab 1 Petrus bindu 2 ayat 9. 1 Petrus 2 ayat 9, bagenda nina Kata Dibata. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Amin. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, lit sada lagu sekolah minggu, ntah pe lagu KKR, si enggo mungkin rusur sibegi kita, e mekap, "Aku gereja, kau pun gereja," enda me si jadi judulna. Sada lirik si menari i je nina, "Gereja bukanlah gedungnya dan bukan juga menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya." Ate kami ngatakenca arah lirik enda bahwa aku ras kam e me ikataken gereja. Jadi gereja adalah kumpulan orang-orang percaya yang dipilih ataupun diserapkan dari kegelapan menuju terang Kristus. Dan itu erpalasken arah 1 Petrus 2 ayat 9 si ioge kita ndai. Alu bage ngatakenca bahwa orang yang percaya ntah pe kalak si erkiniteken, tentu ia lanai nggeluh i bas kegelapen ntah pe dosa, atau ia harus hidup di dalam terang ataupun kebenaran Kristus. Ngatakenca bahwa orang Kristen, orang yang sudah mengaku percaya, dia dikatakan sebagai gereja, tentu kehidupannya adalah hidup di dalam terang Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, tapi megati terang e pe ibagi telu, enda kari mungkin banci siidah ku bas dirinta, terang si apai nge kita. Si pemena nina lit terang enda terang kunang-kunang, ntah pe kalimpitpit. Jadi siidah kunang-kunang atau kalimpitpit, ya, mungkin tah enggo jarang siidah e, tapi adi bas kuta-kuta melala denga kunang-kunang e ntah pe kalimpitpit. Kai si imaksud terang kalimpitpit e? E mekap, adi kalimpitpit ah ntah pe kunang-kunang ah da kam, song ia terang, song ia gelap, ya. E maka, bagem lit kegeluhen kalak Kristen, ntah pe kalak si erkiniteken ndai. Ya, song ia nggeluh i bas terang, song ia nggeluh i bas gelap, song perbahanen si mehuli, si benar si idalankenna. tapi song dosa ka si ilakokenna. Lit kang kalak Kristen tipe si bage. Si peduaken e me kap terang mercusuar. Terang mercusuar enda kai ertina? Adi ibarat mercusuar, ia ikataken sebagai menara pantau adi i pinggir pantai ntah pinggir laut. Terangna e me si menuntun kapal si atena bersandar adi enggo kenca berngi. E maka terang enda mabai kapal e gelah ola ia tertuktuk ntah pe terantuk ntah pe ula papak. Tapi si jadi persoalen, adi menara pantau ah ndai, ntah pe mercusuar ah ndai, dia mampu menerangi di luar dari dirinya, menuntun orang lain supaya la tertuktuk, ya. Tapi si jadi persoalen, di dalam ruangan itu sendiri adalah gelap. Lit kang tipe kalak Kristen terangna terang mercusuar. Ia banci mabai kalak nggeluh i bas kebenaren, nggeluh i bas erdibata, erkiniteken, mabai kalak gelahna sikap jore, mehuli perbahanenna, lit persoalen perbeben, banci ia mabai kalak gelah uga maka tetap erpengendes, erkiniteken man Tuhan. Tapi sementara ia sendiri hidup dalam kegelapan. Ya, jadi lit kang tipe terang si peduaken enda, terang mercusuar ndai, ya. Lit kalak Kristen bage kegeluhenna, ngasup ia mabai kalak si deban nggeluh i bas si mehuli, tapi ia sendiri masih hidup di dalam kegelapan. E maka lit ka terang si peteluken enda, e me kap ibarat terang lilin nina. Kai ertina? Adi ibarat lilin kekelengen Tuhan, ya, lilin enda kitik pe ia, tapi mbelin kal gunana. Ngatakenca bahwa uga ia banci nerangi sekelewetna, erguna, ernanam ia nandangi sekelewetna, amin gia kitik pe ia. Tentu siarapken kita sebagai kalak Kristen si ikataken sebagai gereja, labo maka i bas gereja ngenca kita menjadi orang yang beriman, orang yang hidup dalam terang. Tapi bagaimana dalam kehidupan kita si tep-tep wari pe, kita dituntut menjadi gereja yang hidup, gereja yang menerangi orang-orang yang berada di sekitar kita. Arah kegeluhenta kalak si deban pe banci ndatken nanam si mehuli arah kegeluhenta. Lit sada kisah nyata perpulungen si kelengi Tuhan. E me kap sada tokoh gelarna John Newton. Ya, John Newton enda kekelengen Tuhan tubuh di abad 18, di tahun 1725. John Newton enda banci kataken dalam masa kehidupannya, dia banyak melakukan yang namanya perbuatan-perbuatan jahat. Nggeluh ia i bas dosa, nggeluh ia i bas kegelapen. Sebab kai? Kekelengen Tuhan, John Newton enda e me kap sekalak kapten kapal si dahinna e me kap jual beli perdagangan manusia secara ilegal. John Newton enda asalna i bas Inggris nari. E makana kekelengen Tuhan, kerina si ibahan John Newton enda segedang-gedang kegeluhenna, sope lenga ia nandai Kristus. Perbahanen si ibahanna e me kap perbahanen dosa. Sebab kai? Dia melakukan jual beli budak, ya, perdagangan manusia secara ilegal. Seh maka titik balik terjadi dalam kehidupannya sekitar tahun 1974, ketika dia sedang berlayar bersama dengan semua awak kapalnya, dia sebagai kapten pada waktu itu, terjadi badai yang begitu dahsyat, kekelengen Tuhan. Seh maka badai enda pe menghempaskan kapal yang mereka bawa. Dan waktu itu hampir karam kapal yang ditumpangi oleh John Newton yang berisikan manusia ataupun budak pada saat itu yang akan diperjualbelikan. Kemudian apa yang terjadi? Kekelengen Tuhan, pada waktu itu, ketika badai menerpa begitu dahsyat, kemudian naluri dari seorang John Newton, secara refleks dia berdoa kepada Tuhan, nina, "Sampati aku, Tuhan, tolong aku, Tuhan," nina. Singkat cerita, kekelengen Tuhan, maka kemudian John Newton beserta dengan seluruh awak kapal waktu itu mendapatkan keselamatan yang berasal daripada Tuhan. Dan itulah yang menjadi titik balik dalam kehidupan John Newton, sehingga kemudian terjadilah pertobatan dalam diri seorang John Newton. Dari seorang kapten kapal, kemudian dipakai Tuhan menjadi seorang misionaris, hamba Tuhan, untuk memberitakan firman Tuhan. Dia dipakai oleh Tuhan bukan hanya sebagai pemberita firman Tuhan, tapi hidupnya pun dipakai secara luar biasa oleh Tuhan. Dengan karunia dia menciptakan banyak lagu-lagu rohani. Oleh sebab itu, lagu rohani itu pun menjadi berkat bagi banyak orang. Salah satu lagu yang begitu terkenal yang dia karang berjudul Amazing Grace. Amazing Grace. Adi i bas kitab ende-enden GBKP nomor 212. Dalam terjemahan Inggrisnya, dia katakan, "Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I can see." Dalam terjemahan Indonesia, dia katakan, "Ajaib benar anugerah, betapa merdu suaranya. Itu menyelamatkanku, orang yang celaka seperti aku. Aku pernah hilang, tapi sekarang ditemukan. Dulu aku buta, tapi sekarang bisa melihat." Inilah sebuah refleksi yang diungkapkan seorang John Newton, bagaimana dia menerima anugerah Tuhan yang luar biasa. Dia dipertemukan oleh Tuhan, dan dulu dia hidup dalam kegelapan, dan kemudian dipakai Tuhan menjadi berkat bagi banyak orang. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage me iarapken man banta kerina kekelengen Tuhan. Kita orang percaya pun harus hidup dalam terang Kristus. Dan bagaimana kita mampu menjadi terang bagi banyak orang, yaitu salah satunya melalui tema kita pada malam hari ini, kita sebagai umat Tuhan, bagian dari gereja, nggit min kita muat bagin i bas dahin-dahin Tuhan. Nggit kita muat bagin i bas tritugas gereja, si mungkin kari secara gamblang, secara terbuka ipeseh arah narasumberta. E maka, iarapken man banta pe kerina kekelengen Tuhan. Marilah kita sebagai umat yang percaya, orang yang telah dipilih Tuhan, dipanggil Tuhan keluar dari kegelapan untuk melakukan terang melalui bagaimana diri kita mau ikut ambil bagian dalam pekerjaan Tuhan, khususnya tritugas gereja. Tuhan Yesus memampukan kita melakukan tritugas gereja dan melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Nama Tuhan termulia melalui kehidupan kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Jadi sada pengajuk man kami sebagai gereja, sebagai orang yang percaya, guna ikut muat bagin i bas dahin-dahin gerejaNdu. Dahin tritugas gereja, ersaksi, ersekutu, tah pe ersada, bage pe ras ngelai Tuhan. PegegehiNdu kami, Bapa, gelah geluh kami erguna ernanam, arah kami nggit ikut muat bagin i bas dahin-dahin gerejaNdu. Reh kami ertoto man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Syalom, Tuhan Yesus memberkati. Tetap serayan si arah lebe, subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kenditku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap denggo inangkihna, panasna malem iluh mambu, e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada, labo kuterang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna. Shalom, jejua man bandu kerina kekelengen kami, kam si menonton acara podcast Moderamen GBKP bas berngi sendah. Sapa kami kam kerina kekelengen kami. Jumpa kita i bas acara podcast Moderamen i bas berngi sendah alu tema muat bagin i bas tri tugas gereja. Jadi, bas kesempaten si mehuli bas berngi sendah, radu ras kita pulung, tapi bas podcast Moderamen enda, iundang kami mekap narasumber si luar biasa i bas berngi si sendah, si bakal menjadi narasumber i bas podcasta, mekap kekelengen kami, kam kerina pendeta kami, sapa kami kam, mejejua, shalom man bandu teluna pendeta kami. Ya, iya, mejejua. Shalom, banta kerina. Ya, jadi, langsung saja man bandu pendeta kami, amin gia teh kami kerina, khususna perpulungenta GBKP enggo kerina nandai kam bage, gia labo dalih, secara singkat lebe kari, ertina ipetandaken kerna dirindu, ya, rikut ras jabatenndu i Moderamen. Jadi, persilaken kami lebe man kam kekelengen kami, pendeta kami Ginting mergana. Ya, mejuah-juah banta kerina, terlebih man bandu kam kalimbubu kami sebagai host berngi enda, anggota i bas unit paria, ya, Moderamen GBKP, Pendeta Leo Tarigan. Ya, Pendeta. Jadi aku Pendeta Calvinsius Jawak, bebere Tarigan, Nora beru Tarigan, bebere Ginting. Enggo pelimiken Dibata sada anak ku tengah jabunta, Akane Aloina Gifty beru Jawak. Paksa enda, Dibata enggo milih guna jadi Ketua Bidang Marturia Moderamen GBKP i bas sidang Majelis Sinodenta si mbaru lepas. Jadi, e ka me dalanna bas berngi enda gelah radu ras nuriken man kerina perpulungenta gelah erpenandai kai-kai saja si harus idahiken kawiten ras marturia enda. Bage me lebe. Ya. Pandita. Bujur Pendeta. Kam, turang kami. Oh iya, bujur melala. Kupetandaken ka diriku, aku Pendeta Lisa Selpina beru Tarigan. Erjabu ras Simbolon mergana, ipelimiken Dibata anak telu ku tengah-tengah jabu kami, dua diberu, sada dilaki. Janah genduari ipercayaken Tuhan jadi ketua bidang koinonia i bas Moderamen GBKP. Bujur man banta kerina. Ya, bujur Pendeta. Ya, kam, kalimbubu kami. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Jadi, kupetandaken diriku, aku Pendeta Set Perangin-angin, bere Sinulingga. Nora, e pe beru Sinulingga, impal ya. Anak enggo dua, diberu duana. I bas periode enda ndai kami percayaken Tuhan jadi Kabid Diakonia. Jadi, kita gelah banci kari kita bekerja sama guna mendukung, ya, guna ndalanken diakoni tengah-tengah gerejanta GBKP. Enda me bage, bujur. Ya, bujur Pendeta. Jadi, kekelengen Tuhan secara umum mungkin enggo rusur kal sibegi Tritugas gereja, apalagi i bas wari Minggu si nderbih gerejanta khususna GBKP pe peringeti Minggu Trinitas, Tritugas gereja. Janah Tritugas gereja enda enggo rusur sibegi koinonia, bage pe marturia, bage pe ras diakonia. Tapi mungkin Pendeta i bas kesempaten si mehuli enda, banci kari iturikenndu, rikutken baginndu masing-masing, gelahna kerina perpulungenta bage pe si nonton podcasta berngi sendah, lebih banci secara mendalam tah pe mendetail, kai kin setuhuna Tritugas gereja e. Bage me kira-kira. Jadi, kesempaten enda man koinonia lebe, me bage si cantikna lebe turang kami Tarigan, gelah turikenndu, khususna i bas koinonia enda. Persilaken kami, Pendeta. Iya. Jadi, adi bas penyusunen awal ngukurken tata gerejanta si mbaru enda ndai, aku pe melala ka nge ibereken pencerahan man bangku secara pribadi, engkai mbarenda maka persekutuan lebe. Sebabna e jadi apa kap, jadi, kai gelarna, percakapen lah bage. Engkai maka la kita me ulih ersaksi bage kira-kira. Ya. Engkai maka persekutuan lebe. Nah, ibereken sanga si ndai paparen oleh, ya, para teolog-teologta, siakap kita banci mereken pemaparen man banta, kesimpulenna bagenda. Jadi, semuanya yang ada di bumi ini diawali oleh persekutuan Allah Trinitas itu dulu. Oh, iya. Sanga Kejadian 1 ayat 26 pe, "Marilah kita ciptakan," nina. Di dalam persekutuan kan dengan kata kita. E maka, i bas Jesus nusur ku doni pe atas persekutuan, artina i bas sura-sura Allah Tritunggal itu untuk menyelamatkan manusia, datanglah Yesus Kristus ke dunia ini. Bage me ia kira-kira. E maka persekutuan nai lit lebe makana ikataken koinonia kita lebe. Jadi, berlandas ku si ndai, situhuna persekutuan enda dua ia subbidangna. Artina, si pertama kal, persekutuan kita dengan Tuhan. Ya. Persekutuan dengan Tuhan ini bisa secara pribadi, bisa secara komunal. E makana, engkai maka ertoto masuk koinonia, seperti itu dia situhuna latar belakangna. Jadi ketika kita menjalin hubungan dengan Tuhan secara interaktif ras partisipasi kita bage, partisipatif bage. Iya, iya. Ia makana gelari persekutuan. Persekutuan. Iya, iya. Makana dunge lit ka persekutuan si peduaken, aku ras kam kerina kalak si tek. Komunal, ya. Komunal. Maka lit ah ndai aku percaya kepada Roh Kudus, gereja. Gereja yang kudus, persekutuan orang kudus. Ah ndai pe persekutuan. Iya, iya. Jadi kerina si berhubungan dengan Tuhan, ras berhubungan dengan persekutuan. Lenga ndarat kai pe ia, bersekutu saja. Satu dengan yang lain mengasihi, satu dengan yang lain banci ngaloken bagi temanta si enda, ngasup ngaloken si uga pana pe. Iya. Itulah persekutuan itu sebenarnya. Kebaktian itu salah satu cara untuk memelihara persekutuan. Persekutuan. Bage. Em persekutuan e. Jadi, kalau dibilang persekutuan, dia persekutuan dengan Tuhan dan persekutuan dengan sesama orang percaya. Iya, iya. Enda persekutuan. Namia Pendeta. Iya, iya. Bujur, bujur Pendeta. Iya. Hal yang baru yang mungkin sedekah enda iakap kalak persekutuan hanya komunalnya, ya. Iya. Iya. Betul, betul. Baik. Jadi bagem kerna koinonia ntah pe persekutuan, maka kerna marturia ntah pe kesaksian kam Pendeta kami. Ya, bujur. Jadi palas kata marturia enda ma berasal dari kata bahasa Junani, marturia, bersaksi, ya, bersaksi. Jadi menyaksikan. Jadi pegati kal palas Pustaka Si Badiana terberita kal enda sebagai amanat agung, bagi Matius 28 ayat 19. Ya. Laweslah ku kerina bangsa manusia. Jadiken kerina jadi ajar-ajarku, peridiken ia i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Ajari ia ngikutken kerina si enggo kupadahken man bandu, janah ingetlah, aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Jadi, i bas sejarah gereja pe misi pengutusan nandangi tep-tep kalak si erkiniteken. Jadi enda banci kataken marturia enda, bersaksi enda, menyaksikan tentang keselamatannya bage. Jadi ini adalah sebenarnya tugas dan tanggung jawab setiap orang percaya. Jadi lit arah pudina kata orang percaya bage. Adi analogiken rusur, contoh, adi lit si idah sesuatu yang menarik, kita pasti tertantang dan tergerak untuk mengabarkan kepada orang lain. Ya. Dalam ilmu bisnis, mempromosikan. Mempromosikan. Jadi, bage ka me, mustahil dikune kalak isuruh memberitaken Berita Si Meriah, dikune ia sendiri langa nggeluh i bas Berita Si Meriah e. Iya. Langa dat nanamna bage. Pas, pas. Jadi, betul, enda me bagi kata tandai, bagi nina pendetanta, arah pulung e, iorati kata Dibata, itandai Dibata, e maka igejapkenna, maka keleng ate Dibata enggo alokenna, e mahan bana, ia pe erburak-burak. Adi bahasa Rasul Paulus, cilaka kal aku adi la kuberitaken, nina, iya, bage. Betul. Jadi, contoh ya, bagi Rasul Paulus, aku ikap kuban rusur gambaren. Perban langa tandaina ras langa pernah ia jumpa ras Tuhan Yesus, e maka labo terpersalahken Paulus enda, sanga ia Saulus denga anggota Dewan Sanhedrin kalak Parisi, nangkapi munuhi kalak Kristen. Iya. I bas Alkitab la lit pernah ituriken, maka iajari Petrus me Saulus. Iya. Ntah pe lit ajar-ajar meritaken Yesus man Saulus enda, la lit. Iya, iya. Maka Yesus sendiri si mpetandaken bana, tupung perdalanenna ku Damaskus. Uai. Jadi ate kami ngatakenca, kalak erkiniteken erpenandai nandangi Dibata, dikune lit kalak si nurikenca. Uai. Nurikenca bage. Jadi, Roh Kudus kari, Kesah Si Badia kari si peturaksa. Adi bahasa ras Paulus pe tole nari, aku nuansa, Apolos niramsa, Iya, iya. Dibata si peturaksa. Oh, bage. Jadi, enda kata kuncina marturia enda menyaksikan, menyaksikan imannya bahwa dia sudah diselamatkan, ditebus, kepastian keselamatan. Kata kuncina bage maksud kami. Iya. E ka nge iterjemahken deba kata euangelion, kabar baik. Kabar baik. E maka ikataken kabar baik. Iya. Engkai maka kabar baik, adi bahasa Karo Berita Si Meriah, sebab keterkelinen enggo jadi sikerajangenta. Kalak Karo, langa ia agama Kristen, langa alokenna, langa jadi kalak Kristen. Kiniteken agama pemen, langa bulih ajaren kepastian keselamatan. Iya. I bas kekristenan enda, enda me gelementa, kepastian keselamatan. Man kalak si iperidiken dingen tek, ngakuken kinitekenna, pasti selamat. Enda me ia, iya, iya, bas marturia enda. Baik, baik, Pendeta. Kam Kabid Diakonia kami, banci ka turikenndu kerna diakonia tengah-tengah gerejata. Bujur, dari sisi diakonia, kita melihat bahwa diakonia adalah implementasi marturia koinonia, maka pas bagi pengeranan tenda dan duana ia. Jadi, dunge kami akan, ya, Apa yang dia katakan itu akan terimplementasi di diakonia. Jadi, adi la lit diakonia, e maka banci kataken marturia, bage pe koinonia, ya, labo tuah ndai. Cakap saja nina bage kira-kira. Iya, jadi lebe dari sisi diakonia, sieteh kita bagelah kira-kira, ya. Jadi, erdasar ku je, e maka diakonia enda rusur kal ikataken, itulah jati dirinya gereja. Sebab inti si ikataken Jesus me e. Diakonia kan melayani, diakonia. Jadi kasihi Tuhan, kasihi sesama. Jadi maah nge dari keseluruhan firman, ya, intina. Jadi, arah dalanken pelayanan si enda, kita enggo banci merefleksikan. Jadi, Jesus terefleksi arah pelayanan ndai. Oke. Diakonia itu adalah dalam bahasa teologina mengejewantahkan, ya, kerajaan Allah, bage kira-kira dari sisi diakoniana. E maka, adi dari keterangan-keterangan enda, diakonia la banci lang, ya, kuat. La banci la megegeh, sebab mentatangen kap kam kai si iberitaken marturia, martir. Kai si ibina dengan persekutuan, koinonia, adi la kuat diakoniana, ini kan sebenarnya telah, ya, mengecewakan atau membatalkan dan, ya, kai si ilakoken marturia koinonia. Bage situhuna, e maka gerakan diakonia tidak boleh tidak. Ini kan, e maka ndai kukataken pe, itu adalah refleksi Kristus itu. Bagem tu kira-kira semangat juangna diakonia enda, e maka labo banci la kerina jemaat, kerina warga GBKP, mari secara bersama-sama. Ya, sebab bagem bicara bas pundak ndai, man persanen bage kira-kira. Tapi bas beratna si man persanen ndai, kuakap jem nilaina ngelai diakonia, je menarikna. Ya, adi la kap ndu lit si man tanggungenta dalam rumah tangga mungkin la kabo siakap meriah. Banta ngenca marananken, tapi melala kap ndu marananken anakta, turangta, nandeta. Kerina kita nanggungisa, jem kita termulia. Bagem kira-kira erti dasarna, ya, diakonia i, pelayanan meja, di meja, bagenda, na cikin meja na sada, malah nakanna kai lengkap je, bage kira-kira. Jadi lengkap dia. Enam G, bujur. Bujur, bujur, Pendeta. Baik, jadi, arah pengertin dasar si enggo iturikenndu kam lebe kami koinonia kami. Tentu kan berdasar i bas pengertin si ndai, tentu, uga kita banci mewujud nyataken pengertin si ndai, tentu lit program-program si sura-surandu, sura-suranta lebih banci menyentuh kan bage teridah ku ngawan i perpulungenta. Jadi tentu i bas kesempatan si enda mungkin banci kai turikenndu kami bas bidang koinonia, kira-kira kai si kin enggo irancangkenndu tah pe iprogramkenndu, mulai kin bas tingkat pusat nari, bage pe arah program e kari banci seh ku klasis bage pe seh ku runggun. Silakan, Pendeta. Iya. Sitik kal kutambahi si telu enda, Siap, kam. Siap. Gelah teh perpulungenta kari ateku sura-surangku, kawiten engkai maka telu e. Iya. Maka sehat telu kin. Teluna e sehat maka telu, makana, Aman. Artina banci ikataken gereja. Kuh, iya. Ue, si pertama harus kin kalakna rembak ras Dibata. Ue. La mungkin ia rembak ras Dibata, adi labo teralokenna temanna. Iya. Me bage dagena. Harus, ugalah ningen pe kita berkomunal. Adi sentabilah ya, adi ikut kari kita je, maksudku adina tersinggung nina kin, lewat jalurta umpamana. Kita kap, kam misalna duana turangku, aku turangndu sekalak. Kita pe la komunal bage maksudku. Iya. Malah cocok. Makana kuat aku ras Dibata, kuat aku ras senina turangku. Iyalah. Engkai makana kenca koinonia, diakonia, i bas tata gerejata si mbaru enda, e pe perlu kok kuturiken. Iya, iya, iya. Perban adi labo dat aku nanamna turangku erkiniteken. Nanam em diakonia ndai, nina turang enda. Iya. Maka diakonia enda, ia dah kam dua kali peran si tuhuna. Menurut analisa kami lah. Iya. Peran pertama, dia harus memang menguatkan yang sakit, supaya persekutuan ini kuat. Kuat. Yang sakit kita kuatkan, yang berbeban berat kita kuatkan. Iya, iya. Gelah ngasup ersaksi. Gereja kami enda bage nina man kalak. Oh, iya. Ia gia merjabu ka ku kalak. Iya. Me katakenna ka si e. Uai, uai. Makana ma enggo kita ku kalak enda. Uai, uai. Ih, enggo nak dikena-kena saja nge meteh, kai nanamna nina, maka enggo diakonia transformasi ku masyarakat. Iya. Jadi ia agak, dia pun seperti tadi, satu adina koinonia kan ke Tuhan. Iya, iya. Tapi bage duana enggo lanai banci berpikir untuk GBKP saja bage. Uai, uai. Perban enggo kita me enggo mbue ngerana enda. Uai, uai. Endalah marturia enggo mbue ngerana. Ih, GBKP enda mantap, mantap nina, enca la kari erluhu. Bage. La ernanam. Dah kam enggo, iya, dah kam enggo dat kita si telu, iya, la banci misah sada pe. Uai, uai. La banci misah. Telu sendalanen. Telu sendalanen. Oh, uai. Lang pe nina guru Sidekah, telu sendalanen ngeri e. Oh, artinya pangan tabeh e, biarkanlah dia yang menceritakan sama orang. Oke. Bage kan diakon, diakon ini sip saja. Iya, iya. Enda pangan tabeh ndai nina, ia nge nuri-nuri man kalak. Bage, dan dunggo. Memang harus bersama. Telu sendalanen, maka tri tugas gereja gelarna. Labo tugas gereja adalah satu, iya, dua, la bage. Tri tugas gereja. Jadi jangan, gereja jangan sukacita kalau koinonianya maju, tidak ada diakonia, tidak ada marturia. Betul. Harus memang teluna, iya, baru sehat. Soalnya ka pernah bagenda. Pulung rajin kal. Se nuri ke penggejapen rusur. Pas lelang-lelang pengpulun dana nin, mana ya je? Malah. Lah. Pe lanai ka je. Oh. Aku kin talentaku nih, lo talenta. Lo talenta. Aku pengerana-ngerana kin adina ibaratna aku babah kin. Bage, lah, bage. Bage maksud dat, nggo dat kita, ate tapi gelah tercerahi kak perpulungen, emang bage kin. Sebab man bangku pe lekang si nelepon. Kai kin ertina minggu tri tugas e, dana ka. Oh, megati ka lit penungkunen bage dah kam. Kuga nge ban kami pandita nina bas sidang-sidang klasis. Lit anggota perpulungen enda tah pembinaan bage uga meningkatken kehadiran. Lit perpulungen enda, ada ngena galarina nge nina. Oh, galarina. Perpulungen apa berekenna? Kerja rani pe. Pulung-pulung lang. Bage. Jadi, ma la kabur kesehen kal e. Bagena. Adi kami rusur istilah kami bagenda. Erbaju nge, tapi la ersaluar. Ban la kuh. La kuh. Ue, la kuh, harus nama kuh. Bage. Maka ninta tri tugas. Tri tugas. Lah, tugas gereja adalah tiga. La bage. Tri tugas. Bage, menggunakan kita. Enggo menyatu ya, enggo menyatu kini ya, je. Telu sendalanen ndai. Bage. Maka kai program nindu ndai? Si tuhuna lap adina bas tingkat sinodal, kita mewujudkan program yang kemungkinan ke depannya bisa dilakukan oleh klasis. Iya. Atau bisa kita koordinasi dengan klasis me bage ia. Jadi kami si tuhuna teluna labo mbue kal program kami. Lang, lang. Lang, kami ngajuk perpulungen entah pe klasis-klasis. Karena klasis pun sebenarnya kan yang menjadi massa di runggunnya kan. Di runggun. Saja runggunnya terkadang perlu ia di supervisor gitu ya. Maka lit klasis. Jadi misalnya sada-sada kami kari. Adi tugas secara umum, enda nde pendetanta lit ka rembang babana tata gereja, tata dasar. Bage. Jadi pas tata dasar enggo lit kerina je penjabarenna kai tugas koinonia. Gelah tata dasar enda dah kam sura-suranta seh ku perpulungen enda si muat sa enda. Gelah tehna kari, kai dahinna sebagai persekutuan. Setidakna enda sura-suranta memang pengurus PJJ lagi ya, harus pagi punya. Dan memang itu persoalan kita kemarin, Pendeta, PJJ 2 minggu yang lalu, iya. Kita harus cakap soal tentang gereja, pertodaken e pe la pernah. Langa, minggu. Langa oge, langa oge. Matuhi undang-undang Tuhan ini. Iya, tata gereja kan aja. GBKP. GBKP. Ya, jadi masukkan si muli. Iya. Depan, Pendeta. Iya, enda lit kari, enda pas tata dasar lit nge kari ya tugas gereja, bage. Adi koinonia la piga. Saja la piga pe lit nge. Si pertama lebe, iya, artina sue ka nge enda ras menghidupken, kai gelarna, IT-ta ras YouTube GBKP, ntah bagela. Ntah tersampat kari ere nambah-nambahi pendanaanta misalna. E makana tahun si reh, si ban me enda, si pe, klasis pe banna kalah ya, karena kalau internet setelah didata, engkai sange maka kita la pe melalui internet kita erban pemilihan sinode, labo kepeken melala kal penggunana. Kisaran 30-40% nge ngenca pengguna, si menggunakan, iya. Sabage. Jadi labo banci e kal si ban dasarta. Si pusatken me enda apai kita si erlajar ateta, misalna serayan Tuhan, sermonta enggo si ban PJJ. Iya. Iya. Reh nina teman-teman, "Kai nari dahin kami ne?" Situhuna kenca reh buena narasumberna pe megagai dagai. Uai, uai. Enca perban sermon PJJ pe melala kal nge kita, referensi. Referensi. Iya, betul, betul. Lang, tidak mengambil alih, tidak. Saja ngenca gelah radu maju kita. Betul, betul. Si ban sermon PJJ-nta. E maka sermon khotbah. Terpaksalah sekalenda memang kita kerina pengkhotbah, ya ras-ras kita menyetujui. Sebabna enggo kari terpaksa kita radu maju enda maka enggo cocok memang, ge. Betul. So, enggo ibanding-bandingken kari kita kerina. Radu maju kita, gua dage si ban. Bage kin maka bagian cocok. Situasina me bage kam. Uai, ibereken wadah erlajar. Iya. E maka sermon PJJ. Sermon pekan, e je dah kam pertua diaken tapi 80% harus masuk. Iya, iya. Pekan, si ban. E makana untuk jemaat sekalenda, si ban rema gelarna. Renungan 5 menit. I juma pe kari ia, begikenna YouTube e 5 menit. Enggo banci ia bersekutu dengan Tuhan 5 menit. Enggo mulai, enggo mulai idalanken. Oh, tahun si reh, Pendeta, ya. Karena masih kita rancang kan tahun ini. Iya, iya, iya. Tahun si reh enggo si ban e. Iya, iya. Gelahna ntah kurang kin nge enda kita bersekutu dengan Tuhan dingen ka. Oh, uai. Lit ka ka analisa dah kam. Kita pe serayan Tuhan kerina bagi si jarang erkomunikasi. Iya, punya persekutuan ndai ya, ras Tuhan ndai ya. E maka rema si ban, renungan 5 menit bahasa Karo. Iya. Bagem kari si upayaken tahun si reh. E maka sermon Moria. Kategorial lah kerina ya. Sermon sekalenda. Iya, iya. Berarti fasilitatorna tetap kam bas koinonia Moderamen nari? Lang. Melala pendetanta. Iya, iya, iya. Apai kari bas bidangna kin ia, ia kari ngerana bage. Rekamna kari, IT-nta kari nyebarkenca bas YouTube, ntah bage. YouTube Moderamen ka nge ipusatken ku je. Iya. Wah, ras SDM bas kita pe teman-teman Melala, ya. Teman-teman pendeta, enca tugas khusus gitu kamu melala. Melala, uai. Harus bidang-bidang. Uai, harus bidangna kerina, enggo kari. Sesuaiken kari ku ja ayakenna. Iya, iya. Bagem si ban. Sendep ia kari kata Dibata ituriken. Uai. Asa ngasupta kari, si mehulina si bereken man perpulungenta bage lah. Bage ngenca program kena program ndai bas koinonia ya. Uai, ya, artinya buku-buku tetaplah bagi biasa ya. Iya, enda si langsung saja. Uai, salah sada pe kok perlu kasi sosialisasiken maka sasarenta kari 2026 menandai Dibata. Uai. Ketahanan keluarga. Ketahanan keluarga. Jadi perlu kari gelah perpulungen enda pe enggo ersikap. Langa ku bage kak ningku men runggu-rungguna adi kusosialisasiken. Iya. Jadi gelah e jadi program bas runggu-runggunta. Uai. Si mehulina, subsidi jabu-jabu e. Bereken 500.000 per jabu, gelah retreat. Gelah retreat, iya. Gelah retreat. Enda ndai bekerja rani. Ku je ban alokasiken pos. Ih, kuakap berkat kerina perpulungen e. Berkat kerina, berkat, ya, retreat ia kerina. Retreat. Bersekutu kal ia. So, maksudku bagenda. Adi bas komunitas jabuta pe la kita bersekutu. Bagenda. La kita tedeh. Iya. Ma e lebih perlu tangguh. Kokoh. Iya, betul. Ketahanan keluarga ndai. Betul, Pendeta. Janah analisana memang sentabilah ya, kami kerina teluna ersentabilah man perpulungen. Iya, iya. Analisa awal, engkai maka 30% ngenca ku gereja? Kehadirannya. Itu dasarna nina teman-teman bas GBP, analisa ketahanan keluarga Ketahanan keluarga. Iya. Enam. Betul, betul. Ah, bage ia, maka enggo pas kata kukatakenndu man Moria-Morianta rusur. Dah kam Mamre pe agak kurang aktifna. Bage, iya. Pe bage, asal pe apa rumah Mamre, Mamre. Berek 500.000. Berek gampang. Iya, kuakap jore nari gereja ntele. Ai, la pe 50. Sebab Mamre kang bereken sa. La pe 50, Pendeta. Asal ku gereja, asal i reh jelma 50.000, ras ninina kena babana. Ai, nah, maksudku. Bereken Moriana maksudku. Iya, iya. Moria enda mon. Oh, iya, kari berekenca. Lah, Moriana. Moriana. Enda mon Moriana lo, tina belanja Mamre itu. Oh, ngerana-ngerana kam ras Mamre dah kam. Ku kerja-kerja belanja ini. Oh. Pe aku gereja lah urat kena pe. Bage, bage. Lit ka Moria bagi mbubu nina. Kap. Masuk, ndarat enggo mesera. Bagi pintir. Tapi memang bage ndai nge. Iya, kai, iya. Pe ninta dah kam. La meli orat anggota jabu nai ku gereja maka la ia merar. Enam, enam deh. Iya, jadi perlu kan. Iya. Ladat nanamna, ladat nanamna. Iya, iya. Jadi em si kurang genduari bas gerejanta soal persekutuan ndai ya, Pendeta. Jadi memang analisanta secara umum hasil Litbang pe ngatakenca kan 30% ca 30 sampai 35 kehadiran me bage. Iya, jadi iarapken ya arah litna ka pe kari program-program si enggo ibahanndu tentu e banci ka kari lebih meningkatken persekutuanta me bage. Iya, jadi i bas marturia gua kira-kira, Pendeta, si enggo ibahanndu programna? Ya, jadi i bas marturia enda kami lit empat unit. Iya, iya. Empat unit. Seumpamana lebe PI. Jadi PI enda kawitenna ia tentuna lit PI ke dalam dan PI keluar. Iya. Nah, jadi PI ke dalam ningen enda mbelin kal kawitenna kami ras PPWG. Iya, iya. Oh. Nah, jadi uga kita meningkatkan SDM pengangkanan anggota jemaat ndai. Iya. Maka di bas program kami, PI ke dalam e situhuna kawitenna ku pembinaan-pembinaan ndai. Pembinaan, ya. Pembinaan. Iya. Pembinaan nandangi pertua diaken, pembinaan nandangi pengurus PJJ, PJJ. Anggota jemaat, Iya. bagi si iban kekelengenta, Iya, iya. buku-buku PJJ, TA-na. Maksud kami, arah e kita nambahi pengangkan pengertin anggota perpulungen. Iya. Maka kerna materi-materina pe tetap nge enda berkolaborasi, ningetken materi-materi kai si perlu. Iya. Nah, tentuna kita tetap berprogram ku GBP. Jenari lit unit PI keluar, PI enda, PI ke dalam ndai enggo internal anggota GBKP, PI keluar enda man kalak si langa nandai Yesus Kristus. Oh, e pe enggo ibahan bas marturia ya, lit. Pendeta, ya. Jadi i jenda lit kari tenaga pekabar Injil nina. Oh. Tenaga pekabar Injil. Iya, adi si gelari gelgel-gelgel e bas ilmu misi, misionaris nina. Iya, nah, di kita pekabar Injil. Pekabar Injil. Perban sasarenta di luar GBKP, PI eksternal, PI keluar. Jadi rencanata kari 2026 enda siutus me lima kalak. Tentuna i jenda kari sinen situasina ku ja kin. Banci nge ia i bas Indonesia, iya, iya, atau keluar. Iya. Bagi mbardu nge panditata mulih Afrika nari. Ras bage pe Eropa. Krisis kelak-kelak ah. PI. Pendeta. Iya. Oh, enggo nai Afrika, ya? Si resura-sura jadi pandita. Pandita, iya. Eropa enda lah pe umpamana. Jadi, kai salahna pagi sipersiapken, adi nai ia reh ku kita beritaken Berita Si Meriah. Iya. Kenca enggo 135 tahun sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, ya enggo ka paksana perban teman-teman enda. Iya. Enggo ka ilupaken umpamana. Pe keluarlah. Jenari erkiteken bas marturia enda, kita ma GBKP gereja suku. Iya. Jadi, kita pe ngidah bagi konsep bas konfesita kerna budaya, GBKP mengakui dan melihat budaya itu secara positif, kritis, kreatif, dan realistis. E maka mbue kal nge nilai-nilai budaya si enggo isuanken nini-ninta nai, sendalanen ia ras Kata Dibata. E pe sisaksiken, siadopsi. Uga kita makeken nilai-nilai budaya enda jadi alat pelayanan, siadopsi. Em teologi kontekstual nina, bas marturia. Sisaksiken. Adi kune lit denga sidah bas budaya Karo enda, nai nari pe bage nge perbahanen GBKP. Si lit denga kawiten ras kiniteken agama pemena. Lit istilahna metanoia culture nina. Mentobatkan budaya, iterangi alu Kata Dibata, em jadi sikap kritis ndai. Positif kita ngidah kerna nilai budaya ndai, maka sikritisi apai si petembel ras Kata Dibata, apai sendalanen, sipakeken. Jadi, sikap kal situhuna balah bagi budaya Karo, kerna pengerakut kinirasadan, uga kita sistem kekerabatenta. Jadi, ngena kal ateta, uga je mehamat kita erkalimbubu, mediater sembuyak senina, bage pe metame ras anak beru, membangun hubungan kekerabatan. Arah e minter lit hubungan emosional, meherga keliakapna. Jadi, ras mbue denga, bagelah, konsep diakonia kalak Karo, sope langa ngaloken Berita Si Meriah, kerna rinte umpamana. Iya, iya. Jadi, la lit kalak si terabaikan. Betul. Kerina sampati. E maka lit ka unit enda gelarna ipersada kari ia wisata rohani ras museum, ya? Museum. Iya. Unit penggalian, pengembangan, pelestarian budaya ras museum wisata rohani. Iya. Maka si peteluken, erkiteken marturia enda bagi kata tandai, kita pe mberitaken Berita Si Meriah, arus ka nge enda ernanam. Pas bagi metode penginjilan Belanda. Maka reh ia ku negaranta, labo gereja leben pantekina. Tapi rumah sakit, sekolah, tiga-tiga, gereja. Iya. Maka i bas marturia enda pe dalanta ndahken Berita Si Meriah harus kang siperdeteken, maka lit nina istilahna misi terpadu. Misi terpadu enda, program-programna kari serkawiten ku kesejahteraan masyarakat. Masyarakat. Pertanian kah, peternakan, UMKM, ras si debanna. Ras sada nari si terakhir, e me, perbahan enda zaman era digital, iya, iya, harus imanfaatkan digital enda dalanta beritaken Berita Si Meriah. Iya. Em unit enda, unit varia, ras profesi. Profesi, ya. Jadi sifasilitasi, maka, bagi nina Johannes Calvin, kerina profesi, kerina pendahin manusia, e pemere Dibata kap. Iya. Jadi pakekenlah pendahinna e guna dalam rangka mberitaken Berita Si Meriah. Iya. E maka enggo ipersada unit varia enda ras profesi lah. Arah media digital enda, internet, bage pe radio, kerina kekelengenta si iakap kita banci beritaken Berita Si Meriah, profesina sekalak. Iya. E maka bas kam pengurus unit varia enda berbage-bage profesi. Lit kang je polisi, iya, lit ka dokter, iya, lit ka tentara, iya, lit ka pendeta, iya, bage, lit ka guru, lit ka pengusaha, bage, iya, pengusaha. Iya. Oh, bagi bendaharanta, me ia ketua UMKM. Iya, jadi, iya, enda me maksudta. Iya. Kerina profesi enda, bali nge enda regana guna mberitaken Berita Si Meriah. Iya. Jadi labo, jadi harus luas kita ngenen kerna marturia, labo arah erkhotbah ngenca, iya, tapi arah orat geluhta pe. Arah pendahinta pe termasuk. Oh, endam. Ya, ya, ya. Marturia si Bujur, Pendeta. Ya, kam, Pendeta kami bas diakonia. Iya, ya, ibaratna bagi gereja mula-mula, ketika relasi dengan Tuhan baik, persekutuan keren, oke, ndai kira-kira. Kai pe lanai kurang. Terjadi si lemah e misi sampati megegeh, jumana dayakenna guna berbagi, akhirna kalak enda berlimpah nina. Iya. Dan, ya, berban berlimpah ndai semakin banyak yang datang karena ada berita, berita ku jo, berita ku jo, berita bage ku jo. Jadi ateta, diakonia GBKP akan menerapken bagi gereja pemena, gereja mula-mula. Prinsipta bagenda. Kita tidak mau lagi ada jemaat kita yang susah. Erkiteken kesusahan umpamana, la lit dat pendidikan umpamana. La tersekolahken anak umpamana. Enda kari iarapken arah unitta dia Karo kap ibahan nina baru. Karitatif, ya, dan reformatif, ya. E ka persegi BKP, maka jaringanna harus kuat ke klasis-klasis runggun. Jangan sempat kai pe labo lit ban GBKP enda nina jemaat lanai lit e. Ya, e kari data, e maka kari unit enda akan bekerja. E maka sue ras GBPP, maka izinkan nge diakonia guna merekrut donatur sebanyak-banyakna dari GBKP, jemaat. E maka irancang diakonia melalui Diakaro, kari sistem pengumpul danana alu sistem digital, digital ningen e sistem auto debit, bagah si rencanaken. Jadi, adi auto debit ma si punya rekening banci ngataken asa kai buatna tiap bulan, itu akan mengalir sendiri. E kari program kerja si mungkin itu sampai 5 tahun. Jadi, adina seandainya dalam 3 tahun saja udah dapat kita auto debit 10.000 kalak saja dari 78.000 anggota GBKP, kali 100.000 saja enggo 1 M satu bulan. Ya. E maka, umpamana di masalah la lit duit untuk sekolah ndai, sudah tercover. Ula min lit jemaatta erkiteken pinakit umpamana, mai tambari, bage. Ini hanya dicek nanti ke klasis-klasis runggun, kita akan bantu dia. Jadi, lanai lit terabaikan, bali gereja pemena ndai kari modelna, bage me ateta si ban. Engkai dasarta? Visinta saja pe satu keluarga, berbasis keluarga. Ya. Uga engka ndukurta sikap gia kita ibadah gerejanta. Mantap diakonia runggunta, adi anakta la sekolah, perban la lit bas orang tua. Sakit senina turangta, uga sada keluarga bage kira-kira. E maka bas diakonia iarapken kari mungkin ini program panjang ya, 5 tahun. Tapi enggo iprogramken 2026 mulai. Guna mbackup kerina jemaat GBKP, maka gundari i bas diakonia, rancanganku kin pe, ya mungkin tiap-tiap rumah sakit perlu itu pendeta itu. Bayangken kapndu ku rumah sakit orang tuanta, kita saja, aku saja ku rumah sakit, sistem digital kap gundari. Pakai QR daftar. Iya, kita saja pe la siangka, salah. Oh, iya. Bayangken kak orang tuana handphonena pe la lit, gua denga me nina kapndu e. Ini harus difasilitasi gereja. E maka adina aku berprogram gelah setiap rumah sakit kalau boleh lihat banyaknya jemaat GBKP ke situ, adalah di situ pendeta yang bisa menangani dengan timnya sekaligus memberi konseling. Jadi, na rancangan diakoni situhuna, sampai nanti di luar negeri pun udah ada. Contoh, i Penang umpamana. Berkat tertambar ku Penang. Bayangken dumin, lo sieteh buat paspor kai. Udah ada yang ngurus. Ngantarsa ku bandara, i joh pe enggo lit si ngaturkenca. Enggo baguslah. Ateta diakonia seh ku kelas-kelas bage. Tentu masih banyak yang kita harus, tapi prinsip, ia, perbahan Rasulullah ndai, adina jadi ah, kuakap pemberitaan Injil ndai pe lanai kuakap tanggung luar biasa. Luar biasa, ya. Bage kira-kira, lanai tanggung luar biasana. Jadi, iya, memang kami bas unit lit siwah, 10, sama diakonia pendidikan. Diakonia pendidikan labo lembaga, ya. Diakonia pendidikan bage ndai. Si la tersekolahken orang tua, sekolahken 10 e kerina. Si e siprogramken bergerak dalam 5 tahun kari, jadilah e kerina. Ya, si ndai bagelah. Program bersama. Aku ngimbau sueta gereja si susun, kita keroyoken yo. Bego. Jadi Diakaro ndai kari umpamana ndatken auto debit, mari kerina 10 unit, keroyoken daramisa. Jadi bage kira-kira. Sirup urup. Sirup urup. Iya, agak rata-rata gereja. Labo kari kuakap diakonia, mungkin iajak kami merturia ku ino, sebab sada nge. Sada. Iya. Ayo siurup-urup. Iya. Adi jadi kari, aku perkiraken bage. Adi na dalam 5 tahun target, adi dalam umpamana 3 tahun dat 10.000, adi keroyoken kita banci dasa kari dat pe 20.000 itu ko. Ai enggo banci biaya GBKP enda pe, adi ngumkan 2 miliar, 3 miliar sebulan. Sebab auto debit dah kam la si inget. Oh, mengalir sendiri dia. La bagi geraken 20.000 pindo, leket ka bas bendahara, uga. Lah, enda langsung dia, gitu ya. Proses. Iya, iya. Jadi bagaimana teta, maka ikut na bagi marturia, koinonia. Iya. Engkeroyok sekali saya, sebab e guna kemajuan GBKP, labo diakonia saja. Sebab age ndai kak do prosesna, ban bagus relasi ndai maka nanggo bagah. E maka marturia pe enggo murah kalak kak nuriken kata Dibata, bage kari ceritana. Enda kira-kira ya. I bas diakonia. Pengalaman si kataken dua ndai turang. Kuinget. E kang seng kuataken sanga diskusi pe, sanga kita diskusi si UIM ndai, si kataken pendeta Afrika. Lit kang usulku. Aku me pernah cegat kalak airport. I Soekarno Hatta. Em Tuhan enda teku, dah kam. Tah, tehna ayoku itu galak kap betah ma bagai. Bu, nina, bisa berbicara sebentar? Aku pas ka kal transit sekitar 3 jam. Ah, bisa, ningku. Mis katakenna, banna kartuna bagai. Saya dari UNICEF, nina. Iya, iya. Ah, saya dari UNICEF. Enca kuteh UNICEF anak-anak. Aku kak 26 tahun bas anak-anak. Memis bas pusuhku aku bagai. Berapalah ibu mau? Oh, anak-anak kat beri kena video no. Oh, iya, anak-anak bersukacita kalau anak-anak begini, begitu, begini, begitu, nina. Banna sitik lah iklanna bagai. Ih, nampati ka gia aku, lagi aku tandai. Ateku ma bagai. Dibata kari angkana nge ateku. Kitik galang kuataken, sajadi perbulan galang turang. Iyalah. 5.000 sada wari ningku. 5.000 nca sada wari kolekteku turang. Manggo 150 potongna auto debit. Iyalah. Reh nina, bagai nina. Ini tidak paksaan, Bu. Kapan kam nanti mau cabut, bisa cabut dari email nina. Jadi 2 bulan pe kam nggit banci. Banci. 3 bulan pe banci. Si ndai enggo setahun. Bayangken 250 setahun. Kali 12. Apa ke? Kali 12. 12 bulan. 12 bulan. Enggo galang setahun. Iya, pas, pas. Kuinget, sanga pe kuataken kang, bas ingan si ndai, "Ih, bagus juga itu," nina kalak ai. Maka kuinget ndai auto debit nandai. Iya, kuakap, ya kita lebe pandita kerina, pe saja pe enggo 600 terus. Oh. Pertodiaken takas 5.000. Tapi targetta bage, umpama seandainya sa jadi dalam lama ge, ula ge langsung, 4 tahun. Enggo dat kita 25.000 anggotanta, kuakap enggo biaya GBKP ku tuntas turang. Bage me. Sebab kita bage kata kam saja bage 150, aku pe 200, 150 labo galang bangku. Me, kali bage. Kan min kop kali 25.000. Kali banyak nindu min. Ngeri ya, dikeroyokan kita, di situ menyandang dana. Labo ben anggota GBKP saja, bagi ka pe la anggota GBKP. Uai, uai. Isi ta jumpa, banci kataken, ai untuk GBKP. Ai lit turah bas GBP, e maka lo terban-ban. Kok bisa halaman 60 ada ditulis gelahna diakonia menjejaki jaringan se-GBKP untuk cari donatur guna diakonia nina. Aku pe i. Cocok kap nemi. Dibata ka pe ndu duit. Emang yakin. Luar biasa. Pas, pas. Semangat kal kami kan turang. Pas, pas. Iya. Baik, jadi bujur i bas kai si enggo ndai turikenndu kam teluna pendeta kami, arah program-program i bas bidangndu masing-masing me bage tentu siarapken banci min ilakoken mulai bas tahun si reh me bage rikutken kai ndai si turiken kam me bage. Ya, jadi sope lenga iterusken, isapa kami kita kerina kam kekelengen kami si ikut berpartisipasi i bas kam enggo menonton podcast bas berngi sendah si itayangken baik i bas Facebook Moderamen GBKP, bage pe ras YouTube Moderamen GBKP. Janah idah kami piga-piga kam kekelengen kami si enggo pe mereken respon, baik ngataken salam teritugas gereja, bage pe lit ka idah kami pe kekelengen kami si luar biasa pe enggo ikut muat bagin i bas dahin erdiakonia nina pendeta, enggo idahina ndai YKPD Alpha Omega nina, ras piga-piga yayasan si deban. Jadi, kam kerina kekelengen kami si tetap dengan setia menonton i bas channel YouTube tah pe Facebook Moderamen, kap kami banci kang kam kari berpartisipasi pe, tah lit mungkin atendu penungkunen-penungkunen si isehkenndu nandangi narasumberta lit telu i jenda, Kabid Koinonia, Marturia ras bage pe Kabid Diakonianta, tah mungkin kari lit penungkunen si perlu kap butuh penjelasen kari, banci saja kari langsung ibahanndu arah chat tah pe messenger. Ya, jadi, siterusken pendeta me bage, tentu kai si iturikenndu ndai kerinana, i bas mulai Moderamen lah ia pusat. Kerina si ipaparkenndu tentu mehuli nge kerina, ikut ras sura-suranta pe gelah uga maka lit terjadi kemajuan-kemajuan, khususna i bas tugas gereja enda. E maka megati ka pe si idah, apalagi bagi diakonia, me bage marturia ntah pe ras koinonia, ku tingkat runggun, rusur lit i je si idah kendala-kendala. Mungkin si ituangkenndu ndai luar biasa, apalagi diakonia ndai memang la terpungkiri, adi nina kalak Karo dah kam, adi la lit duit la banci kemuit, nina kin si nai. Bagem nina diakonia enda, umpamana contoh kan bage. Jadi, enggo rusur ka lit tempa belas-belas kan bage. Langa di programndu ndai luar biasa kan bage. Adi kerina kita banci muat bagin. Tapi kenyataan megati i bas klasis tapi seh ku runggun lah ninta, contohlah, adi keputusan sinodenta i bas piga-piga si lewat, tahun si lewat dah kam, lanai lit kutipen-kutipen bas runggun. Lanai lit undangan koyak, si bahan gerakan 2000. Tapi kenyataan i bas lapangan, si e saja pe banci jadi kendala, Pendeta. Jadi, maksud kami ngatakenca bahwa kai siakap kira-kira langkah-langkah strategis si kin me em kari banci uga kerina perpulungenta pe min muat bagin i bas dahin-dahin si bage, khususna diakonia, alu bage tentu adi gereja e enggo ernanamlah i bas diakonia ndai, ya tentu pulung e pe lanai bo iakapna mberat ca bage. Ersaksi e kin pe umpamana me e pe semangat ia, eta PRT kita, perpulungen e pe mari nina bage kira-kira. Jadi, kuakap perlu ntah langkah-langkah strategis si mungkin banci iturikenndu, gelahna uga banci perpulungen e pe kari bas runggun e, sebab dah kam bagi kata pendeta ndai me bage basista tetap i runggun. Bage. Jadi, mungkin banci sitik turikenndu ras rikut jadi pengajuplah nandangi perpulungenta, Pendeta. Kam lebe diakonia, kabid diakonia kami. Ya, jadi sistem ndai bagi si kataken kami, kita auto debit. Iya. Jadi auto debit, kita mau bekerja 1 tahun, 2 tahun bage. Jadi e kari lanai pepulung-pulung, dia kan auto debit, langsung pindah. Jadi udah tahu kita, ini udah berapa udah terkumpul, 5.000. Terus kerja tim keroyokan, kerina, kan. Sebab ini akan menyandang GBKP kalau boleh, bage kira-kira. E maka, ya, bagi kata tandai, kita me enggo mengayomi kerina bagi jemaat pembulan ndai, jemaatta. Lanai banci lit jemaat gara-gara miskin la sekolah. Lanai banci gara-gara la lit adangen adina ndai ia harus ku panti asuhan, nggalar ka tidak ada, bayar-bayar. Bage pe ku disabilitas, Alfa Omega umpamana, adi memang keadaan bage labo lit galar-galar. Kita akan santuni, kita e ka dahinta. Jadi, ateta si terapken. Salah sada ateta kari si segera banci terrealisasi cepat. Diakonia, apa, diakonia pendidikan, kai e, kita me enggo lit gerejanta kerina, e me hak milikta. Iya. Kantor-kantor klasis, aset-aset GBKP, adi banci kapndu difungsikan dia untuk di kota-kota lah niku, termasuk Kabanjahe. Kenapa enggak di gereja itu dibentuk umpamana tempat kos tanpa bayar? Ateta kari si koordinir e ku runggun-runggun kerina e. Umpamana, Simpang Enem, banna dua kamar, siat enam kalak anak SMP. La nggalar. Coba bayangkenndu, piga kok kami, Taneh Karo saja. SD-SD yang enggak lagi bergerak, umpamana SD Masehi, piga kam banci si banna tempat untuk anak-anakta si kos. Bage pe Medan, coba bayangkan buena aset gerejanta. Salah sada pe umpamana contoh, Masehi Sei Padang. Kuakap dijadiken tempat kos, kuak 100 pe sia ta. Iya, iya. Jakarta, aku Jakarta kukira-kira saja ya. Gelah kari tehndu kalkulasina perban enda harus digerakkan ningku melalui dia Karo ndai nge. Kukira Jakarta telu klasis, adina dua kamar saja banna kitik-kitik untuk anak-anakta si kuliah ntah SMA, empat sada runggun, kerina ia lit hampir 200 kalak. 200 kalak adi Jakarta, 15 juta nge sewa kos rata-rata. Empat, adi lit 200 ndai, 200 kali 15 juta per tahun. Anakta tamat 4 tahun kaliken. Waduh, udah besar sekali bantuan GBKP man anakta. Adi bage, pasti pagi anakta idah kam. Ketika tamat, iya, nabuh ngiluhna man GBKP e. Oh, iya, iya. Mulai SMP nari, Kabanjahe nari pe enggo bagah. Jadi ningku man unit, seandainya terkoordinir umpamanya di tempat-tempat Masehi bagah 100, banci ka kita kerjasama ras pemerintah, itaruhken ka ku sekolah anakta SMP, banci berekenna mobil, kai bage banci. Jadi bisa jadi luar biasa unit e, banci hebaten ka kam pe Samudra man pelayanenndu, ningku. Termasuk Medan, umpamana, bage ka siban. Si sakit-sakit pe kerina, i Medan kari enda enggo masuk program. Iya, iya. Ibangun kari Medan di samping rumah singgah HIV AIDS, tempat rumah untuk Yakes. Iya. Yakes enda, ise pe sakit seputar enda GBKP, la tehna, banci je singgah ntah telepon, kami mau ke Murni Teguh, fasilitasi kami nina, timta gereja, langsung fasilitasi sekerina. Reh ia me langsung itaruhken jenari. Bagah me kira-kira rancangan-rancangan. Jadi bisa juga dapat dari pemerintah pamana. Adi erdalan pamana bagah, iya, usulkan mobilnya kerna ngantar ke Murni Teguh, ngantar ku juh. Bagem kira-kira program e. Jadi, uga carana maka banci tercapai, iya, kolaborasi dengan pemerintah. Donatur-donatur kita kerina, ahli bage pe bagah. Donatur kerina terjaring ke GBKP nindu. Ah, suara Tuhan nge kunile, ya, labo kuakap ban-banna. Jadi, enam kari ia, kira-kira man bandu agi kami, iya, Pendeta Leo. Iya. Kita tahu ke 2026 kak mulai, ya. Iya, tapi pengerjanna, adi diakaro, gundari timta enggo menjejaki bank untuk apa? Untuk auto debit. Iya, iya. Bank pun harus kan terbuka. Si tama kari kak 20.000 kalak 4 tahun. Dia juga harus terbuka lah. Apakah banci bantuna program ndai? Iya, maka enggo sada enggo sungkunna BRI. Dia kan nanti ke yang lain, yang lain, yang lain. Iya. Mana yang cocok yang bisa mendukung program GBKP? Di situlah kita letakkan, maka ras kita kerina secara keroyoken ndatkenca ndai. Mungkin labo kerdiakonia saja, se-GBKP ningku, apa yang butuh koinonia? Apa butuh marturia? Kalau bisa jalan, karena ini bersama kan, kam aja pun kam kasih sama orang itu. Iya. Gitu. Iya. Apalagi enda kadu se-GBKP. Coba bayangkan do dikeroyokan. Kuakap ntah enda salah sada peluangta nge. Ya, gian kalak mesera nge, mesera nge nina, menina nge. Bas Tuhan kai kin metah aku bage kan, gaya aku. Amin, amin. Enam gia gi. Amin. Agam si rancang-rancang kami, tapi kita akan coba juga dalam usaha, ya. Iya. Kami programkan bas diakoni, enda kari lantai sada enda kan diakoni ini. Mart GBKP i jenda. Mart GBKP hasil UMKM kerina, Alfa Omega, Gelora Kasih, Tanah Karo di sini. Enggo irancang unitna. Iya, iya. Dan sada lari bagi, apa umpamana, Alfa Omega, lit kepeken lau ja, lau sumur tah kepeken. Maka dandu Dibata enda jago. Kepeken pH-na nina di atas 7. Jadi di atas 7 itu kan obat, dia air ini basa. Basa. Adi basa itu anti kanker. Adi di bawah 7 dia asam, itu makanan kanker. Jadi aku mbarenda sanga i Medan, kulegi lau, ku perban 8 pH-nya, i Talapeta, kujuh legi baba mobil, telu dereken. Perban basa, jadi nina enda basa. Jadi nina unitna, ini bakal kita bentuk air mineral bagi Aqua, ras kita jual pada jemaat kita dengan murah, segelah sehat kerina. Ntah Tuhan nge enda kerina nduduhi ateku ka. Oke, iya. Iya, iya. Kira-kira carana kari, ya mungkin masih banyak ya, mungkin ada nanti usulan sama teman-temanku. Kok keroyoken nge kita. Iya, iya. Oke. Enam, bujur. Bujur, bujur, Pendeta. Ya, bas kam koinonia nari. Jadi, kak baka telu sendalanen, iya, iya. Beda-beda cara kami rukur. Tapi saling menyempurnakan si kuidah sesegundari bagela. Iya. Adi aku, perban aku dari arah BP Klasis. Iya, iya, boleh, enda pe mantan iya, Klasis, betul, PMD, Klasis PMD. Ini. Jadi aku mikirnya begini, pola pikir yang kami bangun ini haruslah dipahami oleh BPMK. Iya. Iya. Maka memberdayakan semua BPMK jadi supervisor. Iya. Itu kurasa salah satu langkah yang strategik. Strategik. Betul. Perban aku kami me pusat pembinaan, Pendeta. Iya, iya. Emang aku me mikirnya reka ia. Iya. Jadi semua mimpi kami ini harus jadi mimpi bersama. Iya, Lang tading nipi-nipi ngenca kari kami, ma bage ndai. Si nandai jemaat si nggit ndai pe BPMK na kang. Iyalah. Uai. Iya, betul. Sampai ke BP Runggunnya pun kalau boleh satu semua mimpi kita. Iya, betul, betul. Sebabna lit nge sidah tantangan, da kam. Iya. Mbarenda pe sanga kami jadi BPMK lit kang tantangan kami. Iya. Aging kami enda pe pernah BPMK ia. Sanga da kam, mari siban kita jadi orang tua asuh, niumen ninta. Iya. Ih, anak kami la tersekolah. Iya. Bagai nina. Pesimis bagi tempa ya, Iya, jadi hal seperti itu, itu kan menjadi tantangan kita untuk mempersiapkan mimpi tadi. Iya, betul. Jadi arah PPWG emang starting point ta kal siakap siban. Dah kam adi bidangku telu kap man pesikapen e. Iya. Adi kecerdasenna PPWG nanganisa. Iya. Spiritualitasna RC. Iya, iya. Psikologina pastoral. Jadi kal enggo kolaborasi. Iya, iya. Paham teologi ndai pe sibuka nge sekolah teologi kari, untuk jemaat pe sibuka. Iya, iya. Makana untuk Permata siban ka enda aplikasi Q&A, question and answer. Em kari si baba kutitipken ku podcast Moderamen. Moderamen, iya, iya. Ue, kai kin, perban nca analisa kami da kam, 15 sampai 20 persen nca Permata enda ku gereja. Ya, betul, betul, Pendeta. Kai kin penungkunenna? Kenapa? Iya. Kai kin harapkenna? Iya. Maka sibuka aplikasi Q&A siban. Enggo kuusulken kang man pendetanta si membidangi si. Iya, iya. Ntah teologi kin lateh. Gelah sijawab arah PPWG. Betul, betul. Bage, maka siupayaken nge enda sekalenda. Maka keluarga-keluarga si nggit, bage kata pendeta ndai retreat, andai tidak, amin pe tawai kami. Tapi serius, bage. Pastoral tetap menyediakan retreat pasutri. Iya, iya. Tetap menyediakan, adi la kataken kami kari ku klasis. Iya. Mailah kari teh klasis. Betul, betul. Bage ia kira-kira. Maka kesehatan si telu e dalam komunitas persekutuan sangat penting. Adi luka-luka denga, susah bersatu. Oh iya. Ya, pastoral lah ya. Pastoral dia. Iya. Maka enggo nitip aku man pastoral. Iya. Setelah sembuh nanti semuanya, Kak, ada satu lagi. Apa lagi? Coaching. Oh, pelatihan, jadi ya. Gelah ula pesimis ndai, rupanya kita butuh coaching. Bage mengcoach jemaat ini supaya semangat. Iya, iya. Bage iya, itu kan membutuhkan energi untuk seperti semangat pendeta ini, iya, iya. Banyak orang membutuhkan coaching baru bisa. Iya. La kerina seri semangat erdibatenda nda bage. Banyak kita yang membutuhkan itu, betul, termasuk kita pe pendeta. Betul, betul. Kalau kita bual e. Betul, betul. Maka butuh kita ilitken arah pastor bage. Jadi aku ukurku, kerina pembuat keputusan harus sama mimpi dulu. Iya. Adi kami ku BPMK, BPMK me kari percayaken kami, ngatakenca ku BPMR. Ku BPMR. Asal enggo seh ku BPMR, enggo ka kami seh nari nge, iya, bage. Enam, enam pendeta. Me bage da gaya ri. Iya. Enggo kari si ngelapori bana kira kami 10 arenda, kami 100 arenda, bage, nina, bage. Iya. Bage ia kira-kira, kami labo piga, saja runggun kami asa enda sebulan, nina bage. Nendu, yang mana pun nanti bisa bage mi ya, Pendeta. Enggo turah ukur ersuruh ndai, Pendeta. Asal enggo seh kari sura-surante ku ia, pasti jadi. Payo, payo. Em langkah-langkah si rusur ka kataken cakap kami pe bage. Iya, artina iya. Jejaring pe buka ka nge enda. Iya, iya. Si la GBKP, instansi, yayasan, iya, iya. E pe ibuka nge kerina jejaringta. Bage mi ya, oke, oke, Pendeta. Iya, arah Marturia, kam, silakan, Bang. Iya, jadi erkiteken gerejanta enda sistemna presbiterial sinodal, ras kita si tertinggi kal bas gerejanta e me persidangen. Iya. Enda, maka enda salah sada kai si lakoken kita bas berngi enda sosialisasi sura-sura kerna Tritugas enda si adi engkau si bakut ndai nina, geduk lebe launa, gelah ndarat si bakutna, adi nurung ndai, Oh. Adi engkawi la ate, pinah-pinahi lebe, gelah rehen nurung e. Maka berngi enda em lebe salah sada langkah awal. Oh. Guna nggarai semangat nuriken tare-tare bintang ku lebe enda. Jadi enda dah kam bagi podcast enda, berngi enda, enda enggo tanpa batas ras si megi-megi. Iya, betul, la enggo terjemah, jadi enda dalanta mensosialisasikan. Iya. Em iakap kami. Mohon-mohon bas gereja enda si maka erbahanca kurang dat dukungen, kurang isosialisasiken. Sosialisasiken, payo. Kurang isosialisasiken. Jadi, sipake me enda kerinana ban langkah konkret nindu ndai, sipake me enda kerinana arah erbage-bage dalan guna mpebetehkenca, nehkenca, mengedukasi, mensosialisasiken man perpulungen. E maka, arah podcast enda, jumpa ka bas SMK Sidang Majelis Klasis, ituriken ka, puncana kari bas SKMS. Oh, jadi tentuna kari program enda kerinana enggo ituriken, bage kari ialoken kerinana, mulai me kari ieksekusi i bas 2026. 26. Tambah-tambah si e bas sosialisasi enda kari, ya, hadir ka nge kari moderamen rusur sekali sebulan, bila perlu kari ku tep-tep klasis, peganci-ganci, guna nurikenca. Iya, oh, jadi, iya, tersosialisasiken rusur. Unit-unit pe kari rencanata, e kap maka kam sebagai unit paria, gelahna kita pe kari bas rakorta, i je kari, enda ma kami ketua bidang nurikenca. Iya. Sura-suranta kari 2026 enda, pegancih kari kerina unit enda sosialisasikenca arah podcast enda. Maka harapenta ka pe min dukungen arah kerina BPMK, ya, ikutina ka kin podcast enda, gelah tersosialisasi dengan baik. Oh, wai. Nah, si-share nge enda rusur. Jadi kai kita ngatakenca, lanai latih akap BPMK pe nurikenca kari ku jemaat langsung. Sebab arah podcast enda enggo ndeher kal jarak narasumber utama ras jemaat langsung. Amin pe ndauh ia, amin pe ndauh, tapi arah podcast enda banci. Ras katawari ka pe banci ka ibuka, bage maksudta. Iya, iya. Jadi, bas kami lebe kerna materi ndai, tapi tentuna berkolaborasi nge enda. Iya. Seh tah je nge kari inganna pe ate kami bagi kai kataken pendeta anta ndai Kabid Diakoni. Dah kam bas tata gerejanta pe bas marturi enda lit kap pelaksanana. Tetep anggota jemaat terorganisir runggun. Ras imobilisasi kerina jemaat ras runggun-runggun guna melaksanaken marturia, program marturia. Iya. Luar biasa memang, aku ban saja sada contohna. Tapi luar biasa kal nge partisipasi jemaat enda. 200 gundari Deta Serta. Iya, iya. La lit sada rupiah pe bas kas umum. Kas umum drama dari. Tapi e kerinana partisipasi. Enda si lang-langna 230 juta per bulan e. Per bulan ya, per bulan. Sebab sada detaser 1 juta 500. 250. 250, ya. Oh, dia balik ka nge sampai lit, sada setengah, lit. Rata-ratana 230 kin kami per bulan. Berarti menukah kari. Per bulan. Maksudta, per bulan. Jadi, sirat setelah lo. Oh, kuidah sada gerak. Iya. Aku pe jadi mis optimis. Coret anggaran arah kas umum, nina bas SMK kita, ri. Perakuan, SKMS. Iya, iya, iya. Kami akan bagi kata tandai, sirup urup, dikune perlu arah lo balang. Banci sampati klasis si megegeh ka. Kami darami si nampati kena nina. Bage me maksudna. Jadi erdalan kerinana. Iya. Jadi maksudta, salah sada contoh. Iya. Maka kami pe optimis nge dikune terorganisir dengan baik, ras teh perpulungen e ku ja lawesna. Betul, betul. Transparan, turiken kerna program e ernanam. Iakap kami bas gerejanta GBKP enda, sikap nge pengaloken anggota jemaat. Iya. Tapi enda penampat gelah sada odak kerinana, bali penuriken ras pendalanken. Iya. Bage. Tapi dikune, e kap bagi kata tandai, kami je nge rusur e bagi kata-kata Paulus. Berhasil kin program-program gereja enda, adi si nuansa, dikasih niramsa. Iya. Turah, peturah Dibata. Lit rusur kerja sama ini, oh, si jadi persoalan, kelang-kelang lit si ngeruahisa. Jadi persoalan. Enggo lanter me, enggo suan teman. Uai, siram teman ka. Uai. Razih kelang-kelang ni. Ngeruah. Oh, begitu. Jadi, tapi yakin kita, adi Sura-sura Dibata ki sidalankenta, kai pe la ngasup nggagalkenca. Kan bage prinsip. Pas bagi nina Petrus sanga ersidang ia kerna kai si niajarken Paulus. Ma, adi bas Dibata nari kena ise pe la ngasup, pengadisa nina ri. Oh, wai. Ya, maka peturut saja nina, ula siolangi nina. Lohar Dibata kaimbang. Ue, bage maksudta. Jadi, ue, Gamaliel. Jadi, oh, mai sidangkenna. Sidangkenna. Bas sidang agama nda. Jadi, teruslah, kita optimis, Tuhan pasti pasu-pasu. Amin, amin. Baik, bujur man bandu kam teluna pendeta kami si luar biasa i bas kerina paparen si enggo isehkenndu rikut ras bidangndu me bage. Janah totonta ras gelah kai si ipesehndu i bas berngi sendah, ngasup kami kari teraloken me bage nandangi kerina ngawan ni perpulungenta. Gelahna banci kami sirasken dahinta pagi me bage, gelah teritugas gereja e banci terdalanken kita. Baik, jadi jenda pe man bandu kerina kekelengen kami, kam si tetap setia i bas menonton podcast Moderamen GBKP berngi sendah, kataken kami bujur i bas partisipasi kam kerina kekelengen kami. Janah i jenda pe la kami lupa ngataken bujur man kam kekelengen kami si tetap mendukung, khususna i bas toto bage pe ras dana ntah pe materi si isehkenndu, seh maka banci terlaksana lu mehuli ka kerna podcast Moderamen, e maka kerina kekelengen kami si menjadi donatur, ya. E makana i jenda ngataken bujur kami man kam kekelengen kami, Pertua Alfredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting, maka man bandu pe si peduaken Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, si peteluken naras Insinyur Julianus Ginting Suka, si peempatken Adrianus Barus, bage pe si pelimaken Artistika Bakery, enda ownerna Robert Sitepu dan Silpi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kutacane yang punya cabang di Simpang Katepul, Tugu Bambu Runcing, cabang Tiga Panah, dan Balai Milala Emas. Bage pe man kam kekelengen kami, Pertua Agus P. Ginting, tah pe Bendahara Umum Moderamen, ya, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Ya, jadi man kam kerina kekelengen kami si enggo mendukung acara podcast Moderamen i bas berngi sendah pe, totoken kami kam kerina kekelengen kami tetap sehat, bage pe ras mejuah-juah, janah usahandu pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Jadi man kam teluna pendeta kami, kuakap sekalak pedoken kami kam kari maba pertoton ras sekalak erbahan closing statement i bas acaranta berngi sendah. Maka kam pendeta erbahan closing statement, turang kami enda kari erbahan pertotonta me bage? Iya, persilakan kami. Ya, mejuah-juah jemaat kami, si kelengi kami kerina, bagi ndai enggo ituriken kami, kami sangat membutuhkan dukungenndu i bas kerina tugas-tugas, tri tugas gereja i bas GBKP, sebab satu kesatuan nge ndai, kerina arus jalan mehuli maka gerejanta maju janah bagi kita ras bahwa enda e me dahin Tuhan. Jadi adi sidahiken e, maka kita ndahiken dahin Tuhan. Ntah pe enda em refleksi kehadiran Tuhan man doni enda. Jadi arah pedahin dahin-dahin gereja si dahiken kita lo tutus, situhuna alu kacamata rohani, i je situhuna erdahin Tuhan nandangi jemaat GBKP ras pelayanenna man doni enda. E maka kami, ia temanndu, ketua bidang teluna, ngarapken pertoton dukungenndu ras mpesehsa man teman-temanta kerina, gelah banci program-program enda erdalan mehuli, GBKP maju, jemaatta pe kerina, ya, tetap ikelengi, tetap ijaga, tetap semangat kerina ja pe tading. Jadi kuakap, adi lit kapndu kekurangan kami, baik bas pengerana kami, penampilan ras si debanna, ula sangkut ukurndu, janah khusus man teman kami, ya, si ngaturken acara agi kami, Pendeta Leo, ras tim Marturia kerina, Tuhan lah ersemulih man bandu kerina, ras iarapken kita maka arah pelayanan enda ermurahna siakap guna mpeseh berita, ya, kata Dibata nandangi jematta ku belang-belang doni enda. Jadi endam kata sitik bas kami nari, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur Pendeta. Maka man bandu Pendeta kami, Beru Tarigan, gelah enggo banci tutupndu arah pertoton, la kam kan lupa pe ikut notoken ras donaturta. Nah, bage pe ras moderamen, bage pe ras tim paria. Nah, ya. Iya. Ya. Jadi, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas kami enggo banci ercakap-cakap, kami ercakap-cakap i bas ingan enda nari, kekelengen kami banci megi-megi kerna teritugas gereja si lit i bas gereja GBKP i bas paksa enda. E maka ngadi gia kami kari erbelas enda, Bapa, tapi yakin kami pengangkan pengertin si bereken Dibata arah penampat Kesah Si Badia, banci mereken pengangkan ras pengertin man kekelengen kami kerina. La pe gia sendah ia ngikutisa, ntah katawari kin pagi gia lit kesempaten guna erlajar arah podcast enda, kerina ipasu-pasu Dibata. Gelah erpengangkan kami kerina, kerna kai sura-surandu nandangi kami secara pribadi. Sebab kami enda kerinana harus bersekutu dengan Tuhan, kami enda bersekutu dengan sesama, kami enda harus sikelengen melalui diakonia, gelah ernanam kiniteken kami e, janah harus ka nge iberitaken kami. Tandana la kami egois i bas erkiniteken. Bagem kepeken setiap kami kalak si tek, si telu e lit i bas pusuh kami, si telu e nggeluh i bas dareh kami. Sebab tek kami, Tuhan, kami me enda alatndu naksiken dirindu ku tengah-tengah doni enda. Nanam si enggo ialoken kami bas Dibata nari, arus ka nge enda ituriken kami man kerina perpulungen. Perpulungen pe turikenna ka, cidahkenna ka man kalak si deban. Bagem kami enda idilo Kam, gelah reh majuna gereja Tuhan, reh ernanamna, reh mbuena kesaksin, la gia kami ngerana, tapi teridah kesaksin i jah i je. Bagem harapen kami, Tuhan, totoken kami kerina runggun-runggun si lit bas gereja Tuhan. Tuhan memberkati gelah reh majuna kerina. Sehat kerina, BP majelis runggun, pertua, diaken, pendeta kami. Si tuhu-tuhu layar latih-latih guna ngelai perpulungen Tuhan, diberkati Tuhan. Sehat mejuah-juah, maksimal pelayanenna kerina Bapa, i ja pe ringan teman kami enda. Gelah tetap ia erkemalangen man Tuhan, tetap dipelihara Tuhan hidupnya. Ndeher ia ras Tuhan, idatkenna, igejapkenna Dibata erkeleng ate man bana i ja pe. Em harapen kami, Bapa. Bage pe totoken kami kerina teman-teman kami si enggo ikut radu ras bas podcast enda. Tuhan memberkati, gelah ia pe malem atena, Bapa. Datkenna piga-piga pengangkan pengertin. Tuhan memberkati ia. Bage pe teman kami si enggo mendukung acara enda, luar biasa pendilo Tuhan man bana. Pertua Alfredi Ginting, Bapa Alniko Ginting, Pertua Bapa Harfan Sinurat GBKP Perumnas Simalingkar, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Adrianus Barus, kekelengen kami si Artistika Kekri, si e me keluarga Robert Sitepu ras Silpi Renita Beru Tarigan. Bage pe kekelengen kami Bendum, Pertua Agus V. Ginting, e me DMM Group. Tuhan memberkati kekelengenndu enda kerina. Tuhan si erbahanca si engkuitken pusuhna maka sura-surana ersaksi arah ndukung kesaksin-kesaksin si ilakoken marturia enda. La iakap kami mungkin la idah Dibata perbahanenna. Janah janjiNdu, sekecil apapun ketika umatNdu bertindak berbuat, Dibata pasti memperhitungkan berlipat-lipat ganda. Tuhan memberkati kekelengenndu enda i bas kesehatan, i bas rejeki, i bas kerina kegeluhen keluargana. Gelah malem atena Bapa, i ja kin gia pe datna lalap kemalemen ate, si rehna i bas Dibata nari. Ras kerina isi jabuna anak-anakna, semua diperhitungkan Tuhan. Endesken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu, Bapa. Bage pe moderamen GBKP kami kerina, si erbage-bage si lit i bas kami, Tuhan memberkati kami, gelah kami pe tetap semangat mengandalkan Tuhan i bas ndalani dahin kami. Terkhusus pendeta kami, Junus Bangun, Tuhan, i bas proses ia penyembuhan, kai si terjadi man bana erkiteken penakit si reh, Tuhan mereken ketenengen, Tuhan mereken semangat, gelahna yakin kami Bapa i bas paksana tindaken si ibereken medis man bana betul-betul tindaken si rehna i bas Dibata nari, memberikan kesembuhan totalitas si mereken man bana kemalemen ate. Bage me harapen kami, Bapa. Tek kal kami, kerina kami diberkati. Bage pe teman kami si tergabung ku bas paria enda. Tuhan memberkatisa kerina pengurus, gelahna ia pe semangat terus i bas pelayanenna, tetap ia mereken semaksimal mungkin yang dia mampu, alu bage datken jelma si nterem nanamna lit reh GBKP ku sekelewetna. Bagenda me dage Tuhan, endesken kami kerina dahin kami, geluh kami mentasi si berngi enda ku bas tanNdu, Tuhan si masu-masu kami. Tuhan ras kami. I bas berngi enda, endesken kami kerina geluh kami ku bas tanNdu, rikut ras perpulungen kami kerina i japa pe ringan, diberkati Tuhan hidupnya. Malem atena, meriah ukurna, reh deherna geluhna ras Tuhan. Terpujilah Kam, Tuhan, enda me pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. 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 Bujur Pendeta. Ya, bujur kata kerina. Ya, bujur. Bujur Pendeta kami. Ya. Tuhan si masu-masu pelayanan. Ya, sehat-sehat kita.